Warkop Harapan dukung Bang Kiwir. Sukses selalu. Wahid Isnain Salis Arba 4321. Back on my channel Bang Kiwir, channelnya orang pinggiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jangan lupa untuk selalu di like, comment, subscribe, and share sama loncengnya dibunyiin ya. Iya, penikmat channelnya Bang Kiwir. Bang Kiwir nibla lagi aja di Depok tahun 80-an 90-an. Bang Kiwir mau mengenang dulu masyarakat Depok kalau musim duren menjelang itu biasanya pohon duren berkembang. Kembang duren ini disebut karuk kalau orang Depok bilang. Nah, kembang duren ini diburu, dicari oleh warga yang pada jatuh ke bawahnya itu dipungutin. Ekstrimnya dilakuin tengah malam, bukan satu dua orang doang, tapi hampir seluruh warga. Nggak tahu kenapa bukan siang. Yang punya kenangan boleh komen. Menjelang malam mereka mempersiapkan diri dan mental. Karena lumayan guys, di kebun malam-malam ada yang bawa petromak, ada yang bawa obor. Mereka memburu kembang duren. Cenderung kalau Bang Kiwir inget-inget hampir nyaris berebutan. Malah Bang Kiwir jahil sama temen-temen masang tiker jam 10 malam, jadi jatuhnya di tiker, pas sudah ada tinggal raup. Nggak peduli warga memedi ular dari king cobra sampai koros, malah ada yang dikejar-kejar genderuwo. Begitu mempesona yang sekarang mungkin warga udah kagak ngelakuin lagi, berburu atau nyari kembang duren. Jadi kembang durennya ini pada rontok, jatuh ke bawah, dan di bawahnya itu warga mungutin. Malah saling dahulu mendahuluin, seolah-olah takut kehabisan. Ini terjadi beberapa hari atau minggu ketika kembang duren pada mekar dan berjatuhan sebelum akhirnya pohon duren berbuah. Nah, ini penampakan kembang durennya. Jadi warga mungutin kembang duren atau karuk, ada yang bawa bakul, baskom, tampah, malah ada yang bawa karung. Itu dipungutin, yang jatuh di bawah di tanah, yang jatuh di atas daun-daun kimpul. Nah, pas pulang akhirnya diolah, dibersihin, dipesiangin kalau orang Depok bilang, biasanya direbus dulu. Habis itu diolah, ada yang berupa tumisan karuk, ada yang berupa sayur karuk. Kalau Bang Kiwir sendiri paling demen tumis karuknya. Itu makannya bisa nambah guys, 2-3 kali. Emang lapar juga. Nah, ditemenin sama ikan asin, mantep bener. Ini penampakan tumis karuk atau kembang duren. Kalau sekarang dijualin itu harganya 30.000 sampai 35.000 per kilonya. Nah, ini saksi sejarah guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.